m'a donné des phrases bien construites, de la syntaxe pour me faire comprendre haut et clair. Je n'avais pas tout saisi, je me suis laissé dépasser, j'ai baissé la tête et serré les poings. On m'a glissé de l'orthographe, la richesse des textes, des livres comme autant de fenêtres vers d'autres mondes. Je n'avais pas envie de lire, je me suis laissé envahir par la colère et un brin d'ignorance. Alors, j'ai baissé la tête et serré les poings, parce qu'il fallait être fort quand même. On m'a refilé les verbes et toutes les conjugaisons, des histoires à prendre tout l'espace du temps. Je n'avais pas dans les yeux plus loin qu'ici et maintenant. Je n'étais pas d'humeur ailleurs, je me suis laissé contrôler par tout ce qui empêche, par ce qui ne propose que la violence pour exister, que les coups pour dire que ça ne va pas. Alors, j'ai baissé la tête et serré les poings. J'ai lancé mes bras dans le vide, un peu au hasard jusqu'à cogner, de l'air, des murs ou des corps. À chaque fois, c'est moi qui tombais. Il fallait être fort, c'est vrai, mais pas comme ça. On m'a refourgué toute une scène et ses micros. Des fauteuils vides, bien sûr. Je n'avais pas encore de souffle, pas encore de voix. Je grognais. Pas la peine d'allumer les projecteurs, j'étais déjà absent, blotti dans l'incapacité de formuler. J'ai défoncé la porte pour sortir. Je n'avais pas encore pigé que dehors j'étais prisonnier. À ne pas vouloir cracher ce qui bloque, ce qui nous brise de silence. J'ai gardé dedans tout ce qui voulait crier. J'ai baissé la tête, serré les poings, j'avais honte et du sang sur les mains, le mien. J'ai boxé mes peurs sans les évacuer, grignoté d'erreurs, de remords, de regrets. J'ai la peau trouée, gagnée par le froid et la solitude, même les yeux rouges. On m'a dit qu'il fallait être fort, je n'ai pas su apprendre avant. Alors, j'ai perdu pas mal de pages, j'ai cramé pas mal de possibles, jusqu'à ne plus avoir le choix. La tête baissée, les poings serrés, je me suis penché sur du papier. Avant de me perdre, je me suis perdu dans des chansons, des poèmes. J'ai corrigé les phrases qu'on m'avait données jusqu'à les démolir. Je les ai laissées me respirer, me mâcher, me cerner, jusqu'à mieux m'entendre. Alors, j'ai écrit comme une larme qui coule, une larme de haine adressée à moi-même. Je devais me blesser de belle manière, fissurer la surface trouble, redevenir sensitif. Sous la lame du verre précis, celui qui touche le nerf, le plus fragile, et réveille le réflexe. J'ai écrit, pas pour me sauver, mais pour aller chercher les autres. D'abord comme moi, les vies silencieuses, les vies mal habitées, celles qu'on ne laisse exister que dans les pages des faits divers. Et j'ai cherché d'autres en manque d'empathie.
J'ai écrit qui marche dans le froid, qui s'enveloppe de tout son invisible, de son identité barrée et qui dormira là au drap glacé, qui pourra bien mourir comme un nouveau chiffre présenté au journal du matin. J'ai écrit qui se relève sous les coups encore une fois, à faire semblant de rien, sans forcer, parce qu'aucune question, parce que chacune pour soi. J'ai écrit qui cache son accent, à défaut de pouvoir cacher sa peau, qui veut rester ici, qui risque la mort là-bas, qui se redresse de liberté sous notre ciel un peu moins habité, qui cherche un reste d'amour, qui demande de la douceur à ses nuits d'enfance. J'ai écrit qui trop loin pour nos yeux a disparu bien avant d'en crever. J'ai écrit l'arbre en feu, l'enfant enfin. J'ai écrit la balle dans la tête, et celle qui roule d'être différente. J'ai écrit qui rêve d'école, qui rêve d'égalité, qui rêve seulement de pouvoir rêver. Puis, j'ai écrit d'autres rêves encore. J'ai écrit à ne pouvoir sauver que de toutes petites choses, presque rien, presque inutile. J'ai écrit et le monde continue à changer mal. Presque pour rien, presque inutile, mais j'écris encore, juste pour le souffle, juste pour un léger rayon de lumière, pour ne pas mourir d'attendre, pour ne pas baisser la tête plus bas, ni les poings trop serrés. J'écris parce que j'ai des mots cassés dont personne ne veut, des mots qui ne peuvent prendre que ma voix. J'écris parce que je ne peux pas faire sans, pour exister un peu au présent, pour participer à nous du mieux possible, pour couler plus d'encre que de sang. J'écris aussi des passages d'amour, des morceaux optimistes, des utopies toutes simples, de la chaleur humaine, des sentiments bon marché, des textes d'occasion, un peu rapiécés, un peu balafrés. J'écris pour de la poésie, juste ça.